Þessari núna cirka 17 daga gömul eitthvað leys. Það ber ekki á neinum dauða hjá þessum ekki sem komið er. Það er sjást eitthvað eftir að fækka í þessum hóp. Það er gaman að þessu. Það er nokkur pínu lítil. Mikið minnur hinn. Það má alveg búast við að þau drepist. Þannig svo veit maður ekkert um það. Það skýrist allt. Já, það eru cirka 17 daga gömul eitthvað slags. Frá því verður frísundi. Voðalega litlaust í mér svona til að byrja með. Ákaflega eitthvað litlaust. Þetta er nú ákaflega léleg vídeóvél líka hjá mér. Bæði fókuslega og litalega séð. Ég hef verið að gefa svona sitt á hvað. Artemi og mikroorma. Og síðan þetta er kallinn, pabbinn, hann fær síðan nautamix. Gefa hann nú frekar lítið. Það er bara svona rétt að hérna sýna þetta á 17. degi. Læt ykkur fylgjast með hvernig gengur. Læt náttúrulega ekkert vita ef allt er eftir, sko. Kemur allt í ljós. Takk í kvöld.